Timip inissisimaneraa aamma allannguallatsinneqarmat, taava tassa angerlaannaq una Nasalik ajugaatinneqarpoq. Tassa nisukkiartuaarneraanni tassa inissisimaffik taannaannaasussaagami. Aappaatsaaginnaruna Atsiannguaq Andersen kalaallini ingerlaqqittoq. Aappassaa ajugaasoq. Inissisimaffiata allarterneqallattaalaarpoq una tarnunneqartartoq. Kuserialaartarami. Malingeeqqaat. Albertaminngaanneersoq siullermeernermi ajugaavoq. Aammalu aappassaa uani ajugaalluni. Taama allamiut Nunavumminngaanneersoq. Logan W., Team Nunavut, and Marcus H., Yukon. Yukoniminngaanneersoq, Nunavumminngaanneersorlu maannakkut unammisussanngorput. Unammisut pissanganarsiartuaannguit. Aqqalu Lukassenikkut Atsiannguarlu tamarmik marloriarlutik ajugaareerput. Aqitaq tanineqareerpat taava aappassaannissapput. Juvenile female, Caitlin H. and Taylor on deck. Qitaq inissinneqarmat. Naligiittorujussuupput. Timi allanngortiallanneqarsimavoq. Taamaattumik Yukonimiu una aappassaanneernermi ajugaatinneqarluni. Tassa timi qeqqilluarsimaqqissaaginnaavittussaagami, taamaattumik inissisimaneq allannguallakkaangat. Taanna dommerininngaanniit ajorsartitsissutigineqartarpoq. Aappaata taamatut nikittup isukkaluarpaguluunniit. Pingajussaaneertussaammata makitsisoqaqqaarallassaaq. Aqitaq taneqqinneqalaarallassaaq. Qilluaqqissinnarlutik maannakkut aappassaa unammisussanngorput. Tamarmik ataasiarlutik imminnut ammunikuupput. Alutornarmiu una Tuattoq assanngissukasiusimavoq. Imaluunniit Tuanneq, tuaviinngikkaluarpoq. Taava Yukonimiu. Aajuna piareeriartorpoq. Junior men on deck, Sammy K, Ashley C. Juvenile female, Lorianne and Dea. On deck, Gabrielle and Jessica. Nujakkaaq una siullermeernermini aamma qularnaatsumik ajugaanikuuvoq. Timi inissisimagaa allannguallaqqasimammat taamaattumik. Tamanna ajorsartitsinermik kinguneqartinneqarpoq, taava maannakkut aappassaaneertussaassapput. Tamatumuuna saamimminnik. Amigartuaarpaa. Yukonimiu. Tassani ajugaatinneqarpoq. Sammy K, Nunavik, Ashley C, Alberta. Maannakkut Nunavimmiu Albertaminngaanneersorlu unammisussanngorput. Aallartitsinnagit assaap qitimut tutsinnissaa piareertinneqannginnami. Taamaattumik una Albertaminngaanneersoq ajugaatinneqarpoq. Juvenile female, Gabrielle and Jessica. Naligiittorujussuupput aamma taakku. Sapangiliivikkaluarpaa kisiannili qanoq sivisutigisumik tassani tigummisinnaavaa. Naligiissuarput. Nunavimmiu uani ajugaatinneqarpoq. Tamarmik ataasiarlutik ajugaareeramik taava maannakkut makitsinikkut pingajussaanneertussanngorput. Naligiissuarput taakku. Eqitaq inissinneqariarpat. Unammisullu uku piareeriarpata Albertamiu Nunavimmiorlu pingajussaanneerlutik unammissapput. Talerpimmeeramik Albertamiup amunikuugamiuk kisianni sivisunaaleraluaannaq. Tassa maannakkut pingajussaanniilerput. Timaa allanngormat taava Nunavimmiu ajugaatinneqarpoq. Qeqqilluarsimaqqissaaginnartussaagami. Peqitsiarmat taamaattumik. Ajugaatinneqarpoq. On deck is gonna be Mackenzie G and Desiree. Taava maannakkut kikkummita unammissappat tassa ingerlaqqittut. Up next, junior men, Caston L, Yukon, and Nathan B. On deck for Taava junior men, Ty L, allamiut maannakkut unammisussanngorput. Team NT. Right now for junior men, Caston L, Nathan B. Juvenile female, Isabel and Harmony K. On deck, Mackenzie G and Desiree. Taakkua ingerlaqqittut tassa suli unammipput. Attention athletes, no phones in your pockets. Ukua aamma aappassaanneernerminni ajugaanikuupput. Taava tassa qanormita. Alaskamiup Yukonimiu talerpimminik ajugaaffigereeraa saamimmeernissaannut Eqitaq maanna piareerneqareerpoq. Aamma. Alaskamiut aappassaaneernerminni ajugaareermat maannakkut kikkummita tullinnguutissappat. Kikkut tullinnguutisanersut inissinneqalerput. Team NT and Taylor S. Team NT. Junior men. On deck for junior men, Hans A., Team NT, and Elijah G. NT-minngaanneersoq. Juvenile female, Mackenzie G, Desiree C. On deck, Alona and Eva. Aqitak inissinneqariarput taava tassa. Dommeri nassuiaaseqqissaareeriarpat ukuuku unammisuulersut tassa piareersapput. Assatik allarterlualaariarlugit. Aqitaq maannakkut inissinneqarami tassa. NT-minngaanneersoq. Talerpimmik ajugaavoq. Tassa siornatigut Nunavut namminersorneruffiusulluni ingerlalinngikkallarmat Canadap issittortaata ilaa NWT-mik taaguuteqarpoq maannakkullu NT-mik taaguuteqarluni. Aqitaq tigoqqissaarneqariarpat taava tassa. Juvenile female, Alana G, Eva, on deck, Naligiipput. Zeriana, Nunaqqatigiit NT-minngaanneersut makitsinikkut. Allamiut aamma maanna unammisussanngorput. Tassa allamiut unammisaqattaarneranni kikkut qaqugu unammisussanngorumaarnersut kalaallit sungiusaasuata Sulu Geisler aqutsisuusunut paasiniarpaa. Uku massakkut unammisut pereerpata, taava allamiut aamma unammereerpata, taava Kuka Nielsen Zeeb Qaarsuninngaanneersoq unammissaaq, tassa utoqqatsissutigissavara atsiannguaq Kukamik taagortuuleraluarakku. Tassa unammisut tulliuttut piareerpata Kuka Nielsen Zeeb unammiumaarpoq. Juvenile female, Zariana Avalok. On deck, Mary and Sophia. 28, Cooper B, Kuka Z. On deck, Logan W, Team Nunavut, and Aiden, Team NT. Kuka maannakkut unammivoq. Siulleq amuaa. Torrak. Kuka Nielsen Zeeb. Aappaluttumik, aappaluttuusersummik qalipaatilimmik qungasequteqarpoq. Saamimmik amoreeraa. Talerpimmik maannakkut peqatartussanngorput. Is. Ajugaavoq. Tassa kalaallit suli ingerlaarujoorput, kisianni tassa Nunavumminngaanneersoq, NT-minngaanneersoq unammilerput. Juvenile female, Mary and Safira. On deck is gonna be Willow and Harmony K. Tali inissisimanera ippinnartoqarmat Nunavumminngaanneersoq ajugaatinneqarpoq. Tassa una timersuuneq unammeriaaseq nalunartoqartarami, ilaatigut nukittulluaraluartut timip inissinnerliornera pissutigalugu taanna ajorsassutigisinnaasarpaat. Taava kikkummita maannakkut tullinnguutissappat. Atit ajugaasut. Team Alberta, Cassius P, Team Yukon. On deck, Bradley, Team Nunavut, and Chase M, Junior Men. Nunavumminngaanneersoq Albertamiorlu maannakkut unammisussanngorput. Naa, Yukonimiu Albertamiorlu. Una Yukonimiu takuinnarlugu ilimananngikuikkaluariarluni assut assangittoq ullumikkut siusinnerusukkut takunikuuarput. Tali qitimut inissinneqartussaagami. Albertamiu talerpimmik ajugaasuuvoq. Maannakkut saamimmik unammisassanngorput. Albertamiu aamma tassani ajugaalluni. Kikkummita taava tullinnguutissappat? Up next, junior men, Radley, Team Nunavut, and Chase M. On deck for junior men, Adam F., Team Nunavut, Brandon G., Team Nunavik. Nunavimmioq, Nunavummiorlu maannakkut unammisussanngorput. Eqitaq taneqqilaariarlugu. Piareersartoqaqqinnginnammat. Nasalik Nunavimminngaanneersuuvoq, unammisaa Nunavumminngaanneersuulluni. Tassa unammisut kikkuunerani allattorsimaffinnilluunniit tunisinnikuunnginnatta. Ipianngunalaaraluarpoq ukua nunaqqatiginngisagut atisigulluunniit taagorsinnaanagit. Naligiittorujussuupput. Aarit Nunavummiu ajugaavoq. Aappaata peqini nikisiallakkamiuk. Aap, Nunavimmioq uani ajugaatinneqarpoq, timi peqiallassimasoq uagut dommerip ussersornermigut takutippaa. Taava sekundit kisinneqarput, tassani sekundini arfineq-pingasuni tigummisinnaappagu ajugaatinneqarsinnaagami. Nunavimmioq ajugaatinneqarpoq. Pingajussaanneertussanngorput uku unammisuusut. Eqitaq tiguneqartigaani attoqqissanneqannguatsiarami, taamaattumik pujassarnertaa ilanngalaarluni, taamaattumik aap tassa aajuna taneqqaarneqarallarpoq. Ila tigummiuminaattupilussuugunarpoq una Eqitaq taamaattoq. Assangilluinnartut uku inuusuttut. Angutit inuusuttuaqqat. Naligiiffiusumi unammisuni tigummingaatsiartarpaat. Aajuna dommerit ittuunertaata nassuiaappai qanoq iliortoqaraangat kukkusumik nalunaarutiginnittoqartarnersoq. On deck, Caitlin A and Caitlin H. Pingajussaanniilerput. Sekundit arfineq-pingasunngorpaat taamatut tigummillugu. Taamalu nunavimmioq ajugaatinneqarluni. Taava kikkummita tulliullutik unammissappat. Team Nunavut, Brandon G, Team Nunavik. Aamma ukua nunat sanileriit Nunavik Nunavullu sinnerlugit unammisuusut maannakkut tulliullutik unammisussanngorput, una taartumik kiateeralik nunavimmiuuvoq, aappaa nunavummiuulluni. Timi nikiallassimammat nunavummiu uani siullermeernermi ajugaatinneqarpoq. Nunavimmiu, taava dommerit tikkuarnera najoqqutarissagaanni. Tassa sekundit aajuku kisinneqarput, sekundit arfineq-pingasunngorsinnaaguniuk tassaniitillugu arfineq-pingasunnguleraat nunavummiup amoratannguarpaa. Qiti qaangerlugu assaat inissitsillugit taamatut inissisimanermi sekundit arfineq-pingasut angullugit taamatut inissisimasoqaraangat tassa taamaalisimaartoq ajugaatinneqartarami. Taava maannakkut aappassaa unammilerput. Nalingeeqaat tassa uninngaqqissaangajallutik. Inuaa taavalu nunavummiu ajugaatinneqarluni. RG Team Greenland, Atsiakak A Team Greenland, Aqqaluaq Geisler Atsiannguaq Andersenilu imminnut unammilerput. Taamaasillutik angerlaqqinnermi nunaqqatigiit imminnut unammillattaalerput. Aajuna qaninneq Aqqaluaq Geisler, uanga sinnerulluni Atsiannguaq Andersen. Tamarmik ajugaasoqattaarlutik ingerlaarput. Atsiannguup. Amuaa. Caitlin A. Caitlin H. On deck, Lorianne Jessica B. Siullermeernermi Atsiannguaq Andersen Aqqaluaq Geislerimut ajugaareersoq. Aappassaa maannakkut eqitarnermi saamimmik. Aqqaluap saamimmik amummagu taava tassa makitsinikkut talisorleq atorlugu eqitassanersut makitsissutigineqartussanngorpoq. Taakku imminnut unammisut imminnut qujalaannguarlutillu uku. Makitsisoqareerpat talisorleq atorlugu eqitartoqassanersoq. Aalajangiunneqassaaq. Una aamma assiliivippoq asseqqeqqinnaarlugu nikuippoq. Aqqaluaq Geisler uani qaninneruvoq. Atsiannguup amuaa taamalu uani unamminermi Atsiannguaq Andersen Nuumminngaanneersoq ajugaavoq. Taava kikkummita tullinnguutissappat? Tassa assaat allarterluarneqareerput. Taava kikkut tulliullutik unammissanersut, unamminermi aqutsisuusut maannakkut tassa misissorpaat nalunaarutigineqalerpoq kikkut tulliutissanersut. Junior men, Akala M. Greenland, Troy J. Yukon. Aqqalu Lukassen unammeqqilerpoq. OBC, Team Alberta, and Marcus H., Team Yukon. Unammisassaa Aqqalu Lukassenimit tuannerugaluarluni ullumi unamminerit ingerlaneranni takuarput assangilluinnartuusoq ikorfarneqarsinnaavoq timip inissisimannga allanngunnginniassammagu qeqqilluarsimaqqissaartussaagamik. Angissutsimikkut assigiinngingaatsiarput. Taamaattoq una Aqqalu Lukassenip unammisassaa assagissukasiuvoq. Kingullermi unamminermini Aqqalu Lukassenip Eqitaq ajornartorsiutigerpasinngeqalugu amunikuugamiuk maannakkut qanormigooq. Ikorfeqqinneqalaarallarpoq una unammisaa. Qeqqilluarsimaqqissaartussaagami taamaattumik ukua ikorfarisai inissilluaqqissaarneqartussaapput. Portoqatigiinngikkuni timip inissisimanera ajuussappat ikorfat marlunngortinneqarallarput timi uingasussaannginnami tassa qeqqilluarsimaqqissaartussaagamik taavalu aamma niaqoq saagutittussaanngilaalluunniit aamma tali siaarsimaqqissaaginnarlugu Eqitartoqartussaavoq. Attoqillattuulaarnikuugamiuk Aqqalu Lukassenip tassani aallartilaarallarpaa. Eqitaq tiguliippaat. Tassa. Aarit Aqqalu Lukassenip angumua kisianni assagik una unammisaa tuannerugaluarluni assut assagippasippoq. Taava massakkut saamimmik taakku Eqitaat taninneqarpoq. Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq. Aperarpagu. Sisooriartortuulaarpoq, amuinnarami aleqiu. Yes, torrak. Aqqalu Lukassen suli maannamut ajorsartinneqanngilaq. Taava massakkut kikkummita? Junior male, Colby C. Marcus H., Yukon. Albertamioq, Yukonimiorlu maannakkut unammisussanngorput. Qaqugu una nujakkaaq. Aamma assagippasittorujussuuvoq. Pereersartoqarpoq suli. Tassa ilisimatinneqarnerput malillugu suli nalunartoqalaarpoq kisianni ilisimatinneqarnerput malillugu Atsiannguakkut Aqqalu Lukassenilu semifinalimut perpasilerput. Semifinale tikilerpaat. Kisianni kalerriisoq oqarami suli nalunartoqalaarpoq kisianni suli taakku ajorsartinneqannginnamik semifinalimut qanittuararsuanngorput tassa neriuinnassaagut eqitarnermi kalaallit imminnut unammissanngitsut. Kalaallit marluullutik finalertuugunik qanoq nuanneq. Yukonimiu una nujakkaaq aatsaaginnaq siullermeernermi ajugaanikuulluni maannakkut. Aappassaa Tali qatittunuanut inissittussaavoq. Tassa assangissupajuuna. Tali peqikkami taamaattumik Yukonimiu uani ajorsartinneqarpoq. Tali siaarsimaqqissaaginnaavittussaagami tassungalu inissisimanera allanngortinngivillugu tassa pisussaalluni. Unamminerit pissanganarsiartorneranni Aqqalu Lukassenikkut Atsiannguarlu qarsartaatsimikkut piareersarluarpasipput assingi massakkut isiginngikkaluarpugut kisianni pissanganartorujussuarmik killippugut ingerlalluarput. Pingajussaaniilerpugut. Aatsaat talerpimmeernermi Yukonimiup tallini peqitsiallalaaramiuk ajorsassutigisaminik arlaannaataluunniit sapaginngikkaluaraa. Taava aajuna pingajussaanneerlutik unammilerput. Talia siaarsimaqqissaaginnaavat tamatumuuna. Tummaqqanera ajormat Yukonimiu uani ajugaatinneqarpoq. Emery A, Sammy K. Kisianni tassa maanna kinguleruttut assangerrattorujussuupput, taamaattumik pissanganartorujussuarmiippugut Alaskamiu nunavimmiullu. Aamma taanna Yukonimiu nujakkaa aatsaannguaq ajugaasoq. Assangittorujussuupput kisianni kalaallit periarfissagissaarput suli. Nunavimmiu Albertamiorlu maannakkut unammilerput. Angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Angutit inuusuttuaqqat naammassippata angutit inersimasut unammisussaapput aamma. Aamma pissanganassamaartorujussuupput. Tassani aamma neriuuteqarluarpugut. Tassa malinnissuareerlutik. Nunavimmiu uani ajugaavoq. Anersaartoqqaalaarallarpoq. Aamma tassa manngersuinnanngoramik assoroorsuarmik anersaartoqqaalaartarput. Sisooriartulaalaarpoq. Nunavimmiu ajugaavoq. Taava kikkummi tullinnguutissaqaat. Nunavummiut unammisussanngorpoq maannakkut. Alaskamiorlu. Taakku aamma pissangarpasilaaramik pingaartumik una Alaskamioq kingullermik ajugaagami assorujussuaq nuannaarpasikkami. Eqitaq tiguneqatsiarnermini pujassaatikilliimilaarmat taneqqilaariarlugu maannakkut piareeqqissapput. Piareerluinnalerput. Eqitaq. Piareerneqarami siullermiilerpoq uku. Nunavummiut. Talerpimmik amuaa. Takanna Nunavummiut sungiusaasuat nakkutilleeqataalluaqqissaartorujussuuvoq. Aamma amuiartorpaa una. Aarimmi Nunavummiut ajugaavoq. Taava kikkut tullinnguussimassanerpat maannakkut. Ajugaasut. Junior men, Ty L, Team NT, and Ashley C, Team Alberta. Junior men, on deck for junior men, Elijah G, Team Alaska, Chase M, Team Alberta, on deck. NT-minngaanneersoq Albertamiorlu maannakkut unammisussanngorput. Ty L, Team NT, Ashley C, Team Alberta. Aamma una NT-minngaanneersoq nukittorpaseqaaq, taamaattumik una Albertaminngaanneersoq tuannerugaluarluni ullumikkut unamminermini ingerlalluarpoq. Assanngippasittorujussuuvoq. Kisinneqarpoq sekundit. Kisitsisoqaleruttortorli Albertaminngaanneersup amuaa assaa tigummilluartaramiuk assut. Tassa sisooriartoraluartorluunniit Sekundinik arfineq-pingasuni taamatut inissisimatissinnaagaanni ajugaassutigineqarsinnaavoq, aappassaaniilerput. Nalingeeqqaat aamma aana amujartorpaa. Aana tummarsimanerminik Albertaminngaanneersoq allannguivoq. Taamaattumillu uani aappassaaneerneranni NT-minngaanneersoq ajugaatinneqarluni. Pingajussaanneertussanngorput. Tamarmik ataasiarlutik ajugaanikuupput taamaattumillu makitsisoqareerneratigut pingajussaanneerlutik unammissallutik. Makitsissutigineqarpoq talisorleq. Uani eqitassutigineqassanersoq. Talerpimmi Albertamiup siullermeernerminni amunikuuaa maannakkut qanoq ikkumaarnerpoq. Eqitaq attoqqillanneqarnermini pujassaammik ilanngatsiarmat taamaattumik taneqqineqaqqaarallartussaassaaq. Taamanilu iluatsillugu unammisuusut assatik aamma allarteqqaalaarallarpaat. Pappiarapparujorujussuit uani unamminermi inuusuttuaqqat unammineranni atorneqareerput, taamaattumik tamatigut assak allarterneqartarmat. Eqitaq tiguneqareerpoq. Iperarpagu aallartissapput. Kisitsineq aallartippoq. Assaat naligiissuarput. Assaat eqitarput aajuku. Amuaa Albertamiu. Assaat. Aamma ullumikkut unamminermi pikkunartumik naligiiffiunerpaaq maannamut takusarput. Taava kikkut maannakkut tullinnguuttussaassanerput. Team Alaska, Chase M. Team Alberta, Junior Men's, Elijah G, Chase M, on deck, Kuka Z, Team Greenland, Adam M, Team Nunavut. Juvenile female, Desiree and Alana. Tassa unammisut tullinnguuttut nalunaarutigineqarput. Uku allami unammineranni kalaallisuinnaq assut paasiniaffigilaanngualaarlugu. Tassa maannakkut imatut inissisimasoqarpoq aatsaannaq nipaarussimatsiarsimassappat. Aatsaat uanga tusaasara maannakkut iluarsigami. Nipaarusimasimassappat nassuiaatigisara aatsaannaq imaappoq semifinalemi unammisussat tassaalerput Aqqalu Lukassen aamma Atsiannguaq Andersen. Tassa kalaallit imminnut semifinalerfigisussanngorput. Unamminerup ingerlanerani taamaakkami tamarmik immikkut semifinalersimasuugunik kalaallit angusassaat eqqarsaatigalugu pissanganarnerussagaluarami taamaattumik kalaallimik finalimut annguttoqartussanngorpoq. Apeqqutaaginnarpoq kina Aqqalu Lukasseniussanersoq imaluunniit Atsiannguaq Andersen. Taava aatsaarluinnaq unammisuni ajugaasuusoq aamma semifinalip aappaanut annguppoq. Taava tassa angutit inuusuttuaqqat unamminerat maannakkut naammassiartuaarpoq. Aajuna samminik pattalaarivoq Aqqalu Lukassen. Ilulissaninngaanneersoq. Ukua unammisuusut pingajussaat maannakkut unammisussanngorput, ajugaasoq semifinalimut annguttussaavoq, kvartfinaliuvoq una. Tamarmik ataasiarlutik tassa uani unamminermi imminnut unamminerminni ajugaanikuupput. Sisooriartulaarpoq aajuna. Alaskamiooq semifinalimut annguppoq. Taava tassa apeqqutaaginnalerpoq qaqugu semifinalit piumaarnersut, aamma aajuna Nunavummioq. Kuka Nielsen Zeeb maannakkut unammisussanngorpoq. Nunavummiumut unammilluni maannakkut Kuka Nielsen Zeeb Qaarsuninngaanneersoq unammilerpoq. Tassami tamarmik inissiffeqartussaagamik taamaattumik. Aap, yes, Kukap amuaa. Taava maannakkut saamimmik unammisussanngorput. Una naammasseriarpat qanorpiaq Kuka eqqarsaatigalugu pisoqarnersoq paasiniapallalaarumaarpara. Saamimmeertussanngorput maannakkut. Aamma Kukap amuiartuaarpasippaa, kisitsisoqarpoq, aamma tigummilluarpaa, qaa, taamaasisimaannaruk. Jee, Kuka ajugaavoq. Kuka Nielsen Zeeb Qaarsuninngaanneersoq. On deck, junior men's, Kobe C, Alberta, Elijah G, Alaska. Tassa ukua unammisitseriaaseq una allanit allaanerungaatsiarami. Ajorsarnikkut suli Ingerlaqqinnissamut periarfissaqartarami Aqqaluaq Geisler Ilulissaninngaanneersoq aajuna unammivoq. Qalertummi nunavimmiumik amuneqarpoq. Ajugaasinnaaguni suli qaffasinnerusumut Aqqaluaq Geisler inissinnissamut periarfissaqarpoq, ajorsarnikut maannakkut ingerlaqqiffiat pivoq. Aqqaluaq Saamik amoqiuk. Amulerpasippaaqaa tiummilluinnaruk, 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 tiummilluinnaruk. Kisitsisoqarpoq. Taava qanorpiaq pisoqarpa? Ikittoqalaarsimammat dommeri unitsikkamigit, taava siullermeernermi Aqqaluaq Geisler talerpimmut amutinnikuugami. Taava saamimmeerneranni dommerip unitsikkamiuk taava qanorpiaq pisoqartussanngornerpoq. Juvenile female, Mary Jerica. On deck, Desiree Jessica B. Aqqaluaq uani ajugaatinneqarsimavoq, taava pingajussaaneertussanngorlutik. Talerpimmeernermi nunavimmiut ajugaanikuulluni maani talerpimmik pingajussaanniilerput. Ajugaasoq suli qaffasinnerusumut inississinnaasoq. Qa, Aqqaluaq sisaartortuulaarpoq. Siorqaa tiummilluinnaruk. Suli, suli, suli. Kisitsivoq dommeri. Inuiartorpaa sisoorpoq, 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 qaa sisoorpoq. Ai, nunavimmiut ajugaavoq. Assorooqataanaq. Niviarsiaqqat unammineranni aamma tassa semifinali qanilliartorpaat, taava Sulu Geisler maannakkut paasiniaaqqippoq unamminerit ingerlaqqinnissaanni qanoq ingerlasoqarnersoq. Maannakkut tassa qanorpiaq ingerlaqqittoqarumaarnissaa pillugu Sulu Geisler paasiniaavoq. Qanorpiaq paaseqarsimanersoq paasiniaaffigilaarlugu uku unammisut ingerlaneranni kalaallit ingerlanissaat eqqarsaatigalugu qanoq pisoqassanersoq paasiniaaffigilaarlugu. Alaskamiut uani siullermeernermi ajorsareersoq. Tulliani aamma unammisussanngorput. Tassa unamminerit imatut inissisimapput, allattukkat paatsiveeruneqartortaqalaaramik, kisianni kvartfinalemi unammissapput Atsiannguaq Andersen aamma Aqqalu Lukassen nunatsinninngaanneersoq. Tassa suli semifinali tikinngilaat kisianni unamminerit amerlanngitsut qaangiuppata kvartfinalimi Aqqalu Lukassen aamma Atsiannguaq Andersen unammisussaapput. Tassa pinngitsoorani kalaallimik semifinalimut annguttoqartussanngorpoq. Uku unammisut pingajussaanneer maannakkut unammisussanngorput. Albertaminngaanneersoq aammalu Alaskaminngaanneersoq aajukua unammipput. On deck, junior men, Every A, Team Alberta, and Kuka C, Greenland. Kuka aamma unammisussanngorpoq. Tassa Kuka Nielsen Zeeb tulliulluni unammisussanngorpoq, uku unammisut piareermata. Taava tassa Kuka suli semifinalikkunnut angunnissaminut periarfissaqarluni unammisussanngorpoq. Allamiu unammisussaavaa. Taava tassa pissanganartorujussuarmiippugut maannakkut. Nunavumminngaanneersoq. Aajuna unammisussanngorpaa taartumik nasalik, tassaavoq Kuka Nielsen Zeeb Qaarsuninngaanneersoq, Kuka uani ajugaassaguni. Suli tassa uiminnanniunnermik ingerlanissaminut periarfissaqarpoq. Qaa Kuka. Atataq atorneqaliippoq, aap. Sisoortoorutiginngamiuk suli periarfissaqarpoq. Dommeri aajuna suulup oqaluuppaa sisoortoornerani suna pissutaasimassinnaanersoq. Dommeri taava eqqartulaassavaat Kukap sisoortoornera ilumut ajorsarnerussanersoq. Aap, Kukap amuaa. Taava suli unammeqqissapput. On deck, junior female, Jerica Amoki. Naligiittorujussuupput. Siullermeernermi Kukap unammisaa ajugaagami. Taamaattumik kalaallit marlunnik semifinalimut immikkut annguttoqarnissaannut suli periarfissaqarpoq, uanili Kuka ajugaasariaqarpoq. Albertaminngaanneersoq unammivaa. Saamimmik maannakkut periartussanngorput. Eqitaq taninneqareerpoq. Tassani sisoortoorutiginikuuaa Kukap uani iluatsinniassasoq. Tuummilluarpaa, qaa, qaa. Suli, suli, suli. Ai. Naligiittorujussuugaluarput. Tassani Albertamiu ajugaalluni ingerlaqqippoq. Kvartfinale. Kvartfinale maannakkut unammilerput. Aqqalu Lukassen aamma Atsiannguaq Andersen. Kalaallimik semifinalimut annguttoqassaaq. Apeqqutaaginnarpoq kina semifinalimut anngukkumaarnersoq. Aaqitaq maannakkut tigoreerpaa tamarmik. Kinamigooq ajugaassava? Aqqalu Lukassen uani ajugaavoq. Taava suli ikinnerpaamik marloriassapput. Saamimmik ajugaasinnaaguni Aqqalu Lukassen semifinalimut anngutissaaq. Junior men's on deck is Troy J, Yukon, Ashley C, Alberta. Aamma Aqqalu Lukassenip saamimmik ajugaaffigivaat. Aqqalu Lukassen nunatsinneersoq semifinalimut annguppoq. Taava tassa apeqqutaaginnalerpoq kina semifinalimi unammiumaarneraa. Tassa nalunaaqutaq akunnerpaaluini eqitarlutik assammik assoruungaatsiarnikuugamik sungiusarluarsimassuseq maannakkut unamminera tamaanga killinneranni apeqqutaalerpoq. Junior men's, Troy J, Team Yukon, Ashley C, Team Alberta. Unammineq tulliuttoq Yukonimiu Albertamiorlu unammisussanngorput. Una qaamanerusunik nuilik assut aamma tigummilluataaqattaartupilorujussuuvoq. On deck, junior men, Marcus H, Yukon, Sammy K, Unaana tassa unammeriaaseq paasiuminaatsortaqarsinnaasartoq, kisianni uagut iluaqutissatsinnik aamma pisoqarpoq. Atsiannguaq Andersen suli ingerlavoq. Tassa ajorsarnerit ajugaanerillu kisinneqareeraangata kikkut ingerlaqqissinnaanersut tassani paasinarsarpoq. Aqqalu Lukassenip uiamik qulakkeereerpaa. Taava Atsiannguaq Andersen unamminermi tulliuttumi ajugaasinnaaguni aamma tassa uiminnanniunnermut anngunnissaminut periarfissaqalissaaq. Atsiannguup inuit unammeqatigisaat sisamaapput. Taava taakku akornanni kikkut qanoq inissikkumaarnersut apeqqutaaginnalerpoq. Aqqalu Lukassenip tulliani ajugaaguni tassa uiammimik angerlaassinissaanut qulakkeertussaavaa. Nassueruminaalaartorujussuusarput aap ukua unammeriaatsit ajorsaraluarlutik ingerlaqqittut. Taamatut nutaamik periarfissiisoqartarami kisiannili kisinneqartarlutik ajorsarnerit ajugaanerillu qanoq amerlassuseqarnersut unamminerit ingerlaneranni naligiittut akornanni. Taamaattumik tassa Atsiannguaq Andersen Aqqalu Lukassenimut ajorsaraluarluni kvartfinalemi tassa suli ingerlaqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Taava tassa uku nutaamik periarfissinneqarnikut ingerlanerat suli ingerlavoq. Marcus H, Nunavimmioq Yukonnimiorlu maannakkut unammisussanngorput. Nujakkaaq una aamma assangissukilerujussuaq uani stick pullimi taasagaanni tuluttut eqitarnermi ullumikkut tassa ingerlalluarpoq. Pissanganartorujussuuvoq. Suminnanniunnissamut tamarmik anngunnissamut periarfissaqarpugut aamma. Tassa naligiissuataarput. Sekundit arfineq-pingasunngorput, tassalu taanna Yukonimiut ajugaalluni. Taava maannakkut saamimmik unammisussanngorput. Eqitaq. Tigooriaannanngorpaat maannakkut. Naligiittorujussuupput uku unammisuusut. Sisooriartulaarpasippoq aajuna. Nunavimmiut amuaa tassalu taamaasillutik pingajussaanneerlutik unammisussanngorlutik. Pujassaat kusilaartarami taamaattumik nateq allarterneqalaarallarpoq. Pingajussaanneertussaapput Nunavimmioq aamma Yukonimioq. Makitsisoqareerpat tamanna pissaaq. Nunavimmiut toqqaasinnaatitaavoq Tali Sorleq atorusunnerlugu. Saamimmik aatsaannguaq amunikuugamiuk saamik toqqarpaa. Sisooriartorpoq. Aamma Nunavimmiut aana ajugaavoq. Dommerip aalajangiineratigut Yukonimiut ajugaatinneqarpoq. Taanna Nunavimmiut paasisinnaarpasinngikkaluarpaa kisiannili Talip nikissimanera tassani apeqqutaasimannguatsiarpoq. Logan W. Troy J. Junior Men. Troy J. Angutit inuusuttuaqqat unammineranni tassa Atsiannguaq Andersenip ingerlaqatigisaa uku massakkut unammisaqattaarput. Tali nikisittaarneqarmat sangusaartinneqarsimasoq dommeri naliliivoq, taamaattumik Albertaminngaanneersoq uani ajugaatinneqarluni. Sisooriartorpoq. Semiusitsiummilaarami Aarit. Nunagummiup aappassaanneernerminni amuaa taamaattumillu pingajussaanneertariaqassallutik. Tassa ilisimatinneqarnerput malillugu uku angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat unamminerat naammassippat uninngallatsiartoqartussaavoq, tassa dommerit taakkuinnaagamik taava angutit unammineranni taakkuusussaallutik. Aamma dommeriusussat taamaattumik taakkununnga ulloq takisussaagami taava tamussilaarnissaminnut qasuersaalaarnissaminnullu periarfissaqarniassammata angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat unamminerat naammassippat taava tassa uninngangallartoqalaarumaarpoq, aamma taamaaseriarput uagut KNR TV-mi aallakaatitsinerput uninngatillaatsialaarumaarparput, kisianni tassa fjernsynersi matiinnarniarisiuk angutit inersimasut unamminerat pissanganartorujussuusussaavoq, kalaallit nukittuut arlallit ukioq manna unammeqataapput. Tassani aamma neriuuteqartorujussuuvugut angutit inuusuttuaqqat unammineranni kalaallit marluk unammisinnaanissaminnik qanittuararsuanngorput. Atsiannguaq Andersen aamma Aqqalu Lukassen taakkuullutik ujaminnanniunnermi, ujaminnannissaminnik periarfissaqarlutik suli ingerlasut. Tassa nunatsinni nalunaaqutaq najoqqutaralugu unnussiuaarutigineqaquttoorsinnaapput angutit inersimasut eqitartut Arctic Winter Games 2023-mi Canadap ilaani Albertami illoqarfimmi Fort McMurray pisumi. Tassa kingusinnerulaartukkut inersimasut unammisussaapput. Taava tassa ukua ingerlaqqinnissaminnut periarfissarsinikut unammisaqattaarnerat suli ingerlavoq. Tassa aajuna dommeri kisitsivoq, sekundit arfineq-pingasut taamatut tigummiuniuk Alaskami ajugaasinnaalluni. Sekundit arfineq-pingasunngorpaa taamalu. Talerpimmik ajugaareerluni maannakkut saamimmik unammisussanngorput. So we got a 2-minute break, and then we have Zariana, Team Alberta North, and Alana, Team Alaska. Alaskamiu aappalungusersuinuilik siullermik talerpimmik ajugaanikuulluni. Saamimmik aamma ajugaavoq. Taava tassa pissanganartorujussuarmik killiliivippugut. Tassa suli ingerlaqqinnissamut periarfissinneqarnikut unammisaqattaarnerat ingerlavoq. Eqitaq taneqqilaanngualaarlugu uku unammisuusussat tassa piariissapput. Eqitanngissaat piareersarneqaqqaalaarami taamaattumik. Unammisuusut maannakkut. Erniinnannguaq piareeqqissapput. Aamma utaqqineq sivisuuvoq, angutit inersimasut unamminissaminnut utaqqinerat. Ullup pilersiarsuaq maani timersortarfimmi isersimapput, soorunami angutinut inuusuttuaqqanut kalaallinut tapersersuilluaqaat angutit inersimasut unammisussat. Kisianni taakku tassa unamminissaminnut utaqqinerat sivisuuvoq. Coaches, please clean your area. Pick up the garbage around your area. Thank you. Eqitaq inissillualaarlugu. Maannakkut. Nikittoqarpoq. Taamaattumik. Tassa qeqqissimaqqissaaginnaavittussaagamik, taamaattumik allanngortoqaraangat tassa. Taamatut aalajangiisoqartarpoq. Naligiittorujussuupput, kia nussanerpaa. Nunavimmiut. Taava tassa unamminerup tulliuttup sorluimaassanerpat maannakkut. Up next, junior men's, Aksiangak, Team Greenland, Elijah G, Team Alaska. Atsiannguaq Andersen Alaskamiumut unammilerpoq. Una Alaskamiu aamma assangissukasiuvoq. Qaa, Atsiannguaq uani ajugaasinnaagunarpoq, tassa suli qaffasinnerusumik killinnissaminut periarfissaqarpoq. Siullermeernermi Alaskamiu ajugaavoq. All right, junior, juvenile, female. I need Mary and Desiree. Okay, so I'm gonna give you all the names that have come in for the pull-off. Nappassaaniilerput. Desiree, Willow, aamma Alaskamiu tassani ajugaalluni, tassa taamaasilluni Atsiannguup Tamanna killiffigiinnarallarpaa. And up first is Mary and Desiree. Junior men, Akala, Team Greenland, Marcus H, Team Yukon. Aqqalu Lukassen Yukonimiumut maannakkut unammisussanngorpoq. Yukonimiut taanna najakkaaq aamma ingerlaarnermini assut ajunngivissumik ingerlasoq. Aqqalu Lukassen. Taavalu Yukonimiu. Aqqalu Lukassenip siulleq amuaa torrassuaq. Taava maannakkut saamimmik. Eqitaq taninneqareerpoq, taava tassa aappassaanneertussanngorput. Aqqalu. Yeah! Ajugaavoq Aqqalu. Juvenile female pull for seventh and eighth, Willow and Jessica. Taava tassa qanoq inissittoqarnersoq paasinialaassavarput. Sulu Gaaslai nassuiaasinnaassagunarsuaq. Qanorpiaq inissittoqarnersoq. Finalimut annguppoq. Finalissoq. Aqqalu Lukassen finalimut annguppoq. Aqqalu Lukassenip ujamik qulakkeerpaa, apeqqutaaginnarpoq qanoq qalipaatilik piumaarneraa. Uku ajugaasuat finalimi unammissavaa. Taamaannguatsiarpoq. Una aappalungusersuineq nualik atsiannguamut ajugaasoq assangissorujussuuvoq aamma. Aammalu unamminermini imatut pissangasutut isikkoqanngivilluni. Kisianni tassa Aqqalu Lukassenip ujaminnannissani qulakkeerpaa. Taava tassa uku aallartinnissaat utaqqisaaginnalerpoq, Eqitaq taninneqareerpoq. Nunavimmiu taavalu Alaskamiu maannakkut unammisussanngorput. Tamarmik aamma ullumikkut Eqitarluataartorujussuupput. Nunavimmiut amuaa. Aqqutaana ajorsaraluarnikuulluni Nunavimmiu aajuna pissanganartorujussuarmik aamma killilerpoq. Eqitaq tunniunneqareerpat taava. Nappassaannissapput saamimmik. Tali aalavoq. Nunavimmiorlu ajugaatinneqarluni. Taava tassa kinaassava Aqqalu Lukassenip finaleqatissaa. Junior men, Marcus H, Team Yukon, Sammy K, Team Nunavik. Tassa ujuminnassinnaanissamut suli periarfissaqarpoq una Miakkaaq Yukoniminngaanneersoq taavalu Nunavumminngaanneersoq maannakkut unammisussaassallugu. Taava tassa unammisussat niviarsiaqqat aamma tassa ujuminnanniunnermik qanillisorujussuullutik unammipput. Taava tassa angutit ujamii kikkunnik pineqassanersut inissinneqareeriarpat taava tassa unikkallartoqartussaavoq. For the pull-off for fifth and sixth place, seventh and eighth, ninth and 10th. So it'll be Troy J, Atsiangaq A from Greenland, Emery A, Alberta, Logan W, Nunavut, Arkaluik, Greenland, Ashley C, Alberta, Kobe C, Alberta, Kuka C, Greenland. So you need to stick around till we do the pull-off. Don't leave quite yet. Tassa inississornerit appasinnerusut taajorneqareerput taava Yukonimiu Nunavimmiorlu maannakkut unammisussanngorput. Ava and Safira. And after that, Mackenzie and Caitlin H. Aana dommeri kisitsivoq. Sekundit arfineq-pingasut amunngujuuleraat Nunavimmiup amugaa. Neqitaq maannakkut tigoreerpaat. Isigak nikikkami taamaattumik uani appassaaneernermi Yukonimiu amutikkaluarluni ajugaatinneqarpoq, taamaattumik tassa pingajussaat unammisussaassaapput. Saanatit inuusuttuaqqat 2004-mi kingusinnerusumut inunngortut maannakkut tassa neqitarnermi unammipput. Tassa tummarsimanerup nikisiallannera pissutigalugu nunavimmiut amusigaluartoq ajorsartinneqarmat aatsaaginnaq maanna pingajussaaneerlutik unammisussanngorput. Nikitsisoqareermat tassa maannakkut unammissapput. Eqitaq tigutsiarneqarnermini puassaatikilliimimmat taneqqilaariarlugu maannakkut unammissapput. All right, so we have juvenile female Mackenzie and Caitlin H. Taava tassa maannakkut pingajussaa unammisussanngorput. Nunavimmioq tassani ajugaavoq. Marcus H, Team Yukon, was third place. Yukonimiu una nujakkaaq nummer 3-nngorpoq. Akala from Greenland. And Sammy K from Team Nunavik. Tassa ukua Does he get 2 minutes? Finalertussanngorput. Aqqalu Lukassen nunavimmiorlu aatsaaginnaq ajugaasoq, aajuna Jens Jørgen Langep oqaluuteqqissaarpaa. Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq siullermeerluni Arctic Winter Gamesimi peqataanermini ujammik siulleq pissarsiarilerpaa. Sungiusaasuata Suulut Geislerip aamma aajuna oqaloqatigivaa. Aatsaarluinnaq unamminikuugami nunavimminngaanneersoq. Unamminerit taakku marluk akulikippallaannginniassammata. Uninngallatsiartoqareerpat finale pisussanngorpoq. Ila soorlu Aqqalu Lukassenip artussanngikkaa, neriunniarta. Taava tassa angutit inuusuttuaqqat finalernerat naammassippat, taava tassa uninngagallartoqartussaavoq angutit nunarsimasut unamminissaat tungaanut. Dommerit ullaarli matuma nalunaaqutaa malillugu ullaap tungaaniilli dommeriusut taakkuinnaagamik, taamaattumik aamma taakku aamma tamussersulaarnissamut periarfissinneqartussaammata uninngallatsiartoqalaartussaavoq. Qasuersaalaarnissamut periarfissiisoqareermat. Periarfissiisoqareerpat tassa finale aallartinnissaanut utaqqiinnarparput. Okay. We'll give Sammy a 5-minute break, and we'll go into the fifth and sixth places for the pull-off. So that's Troy J, Team Yukon, and Atsianga A from Greenland for fifth and sixth place. Tassa angutit inuusuttuaqqat unammineranni unammineq kingulleq kisiat maannakkut. For the pull-offs for fifth and sixth place, Troy J, Team Yukon. Atsianga A from Team Greenland. Atsiannguaq Andersen nunatsinneersoq normu femminngooq uatsiarpoq, taama taaguerpalupput. Tassa finale ungeriinnaralaaq uuma nunavimminngaanneersup unamminerit kingulliit akulikikkamik ajorsarnikuugamik aqqutaani taava unamminerit amerlanerusut aqqusaartariaqalernikuullugit. Neriunniar-